Joshua bungsom ni kihumbit na khopi te huan topan Joshua ahopi a Israel swante kyanga kihumbit na khwate bol in mosi jang ana kyangwa kagen khitsa a hi kwa pe theilo le tumlo pi a mi that kha waya atai lu theiding hi huchi in sisan phulami apan no ading in kihumbit na a hi ding hwai khopi te laka koi hiam pe na atai lu chang in khopi kulbang kongpi alun luna avading dinga hwai kho upat te bila zakin atanchin avatun ding amau khopi sunga akyangwa apelu dingwa alakwa aten sam theina ding in a om na ding ase sak ding uhi sisan phulami in ahon delle athat mi pen akhut a anana a na pe ding u ahi ke a in veng te theilo a atha ahi ama in ama in ahungal ke hi om khom te ma a vai hom sak dia adin ma le siampu lian pen a pangpa asi mateng hwai khopia ateng ding hi hwai nungin mi that mi pen ama khosung ma atai hiak san khwa ama ma in sunga alut non ding hi chin again in achi hi huchi napthali tanggam a Galilee a Kadesh Ephraim tanggam a Shechem le Judea sing tanggam a Kiryat Arba Huaitu Hebron ahi asepu hi Sualam a Jordan Gala Jericho le Reuben nam gam a gamdai phaijang a Bezir Gad nam gama Gilead gama Ramot Manase nam gama Basan a Golan asepta uhi a hiai khwate ahi Israel swan mipi omkhom teng le alakwa namdang teng te adia se a om kwa pewin mi that kha hwai khwate a tailut in mipi maya adin mateng sisan phulami khut a silo in a om theiding hi